Zaucna bam gaymei meic guayna ta sei hei neihlamei Palm Sunday tuang greetings ti e. Zaucna bam gaymei guayna khou Ravguangc rui suaihiam tiiloumei sw kandi o. Sei hei Poubauhmei Jisu Khrista rui na aniu kandihmei nunc guay tuang paap khang guangna theiclou nimei tuang changkamv khou tagutmei ganv khou, sei Jerusalem khou zauc kauh lana gada dungc lana gutmei tuang tingmei e. Jisu Khrista rui na sei zaucna bammei nunc maansei guay tuang lungning kaguayna khou guang tuloumei sw kandiu na kum salou ni the. Kumna sei ai rui na salou nimei hei, Jisu nang ta how pwkhou nang ruc khou neihlalou puni dei, or nang ruc khou kamei kaplou ni puni ni twmei aniu meic gayna mata khat kakhanh khou na kum salou ni e. Kalam thu sei Poubauhmei Jisu Khrista rui na Jerusalem khou zauc kauh lana, kaniam dungc lana, gut nimei tuang changkamv khou ta guangmei ganv khou kamei rui na Bethphage twmei Bethany dang na guang lana Jerusalem ta phangc how rap twmei ganv khou kamei kalungning khou kabiuna kap kan e twna sa e. Mi hei tabui zaeng khou rui kap tuang cho? Jisu Khrista rui Jerusalem ta howna kum zaeng khou neihla mak tuang. Jerusalem tuang maansei nunc guay khatni kamei hei guang pualou tuang e, guanglou tuang e, lungc guang tuang e. Kummei tiki Jerusalem khou bammei nunc guay rui kata laalou makna, kata thaylou ti makpui zaeng khou rui, Oho, ai nangniw khang chuzaenghmei phungc guang khang guang tuang e. Kummei tiki nangniw ata laalou mak khe. Kummei zaeng khou rui neih khat thu, aniu verse, Luke chapter 19 verse 42 le 44 lung ta pak kei the. Jerusalem khang chuzaenghmei phungc guang khang ai guang tuang e tiki nangniw ata thaylou mak khe. Hei zaeng rui twna sa e. Zauczihmei nunc rui nangniw ta sw kasi puni the. Mi tei kachangc changna AD 70 khou Rommei sipai nunc guay rui guang lana Jerusalem ti hei swmutlou kamei, sw kasilou kamei aniu guay how e, fulfill sw kamei tuang how e. Kumna taw thu Jerusalem ta phangc howna kamei kalungning kabiu the, kaplou kan the. Kalam thu kata laalou ti makpui zaeng khou rui. Kumna taw kamei Jerusalem ravkai khou gutmei ganv khou, Jerusalem ravkai ti ta gumh bam kam bo, lansu langguanmei khatni zi rap makmei tuang, kata kalummei tuang, kata khangna kata kalum nimei tuang kai khou lansu langguan lana, sandui seilan tei business sw lana, swna bammei mpeyna aniu guay how e. Kum zaeng khou mi tei aniu sei latna rui sa bammei tei khang suang, aniu mi tuang video khou meic gayna kumna zauc nchamlou. Asei Jerusalem ravkai ta tei aniu tuang pumc khang aniu guay sa kidalou zauc khou, Jerusalem tuang ravkai tei nang pumc the tu tho, apumc the tu khou, Jerusalem tuang ravkai khou tei syan akhiakmei rui, business twna, khouringh khou na zuanmei rui, lansu langguan lana, ramhmei thei simei tuang taanv, kazi rap makmei tuang taanv azuh taanna bammei tei howmei ganv khou Jisu Khrista rui kalung puamc lana Jerusalem ravkai tei ni swn thanlou kamei, zi rap makmei tuang taanna bammei guay tei tei sw malou kamei how e. Kum zaeng khou sei nang lungning khou tei ni, mphuam tanahmei rui, mamamei rui, liantimei rui, agamh agamhmei rui, nthah boulamei rui, simei rui patikna lungc bammei tuang panty tei, aniu lungning tei ni Jerusalem tuang ravkai mphuam kamei kum, mphuammei tuang panty khou lungc bammei thei, Poubauhmei Jisu Khrista aniu khou guang lungclou khang kamei neihla ni tu ramei, aniu khou guang lungclou ngam mak ge ti tuang e. Kummei zaeng khou rui sei meic guayna khou salou nimei, asei nang lungning, alungning, tabui tuang lungning khou nai bammei tuang, mi guay tei aniu meic guayna swn than lana, Ravguangc tuang suaihiam laatowna, Ravguangc aniu tuang panty khou, aniu tuang pumc khou guang lungclou khou tu tho, aniu ni simei, liantimei, gay makmei, mama kalak zauczihmei, nzian thay makmei, mi guay tei aniu swn thanna lungcmei nunc sw khou twmei hei meic guayna khou kumna kariatlou nimei tuang the. Zauclou bammei guay khou aniu tuang panty khou, nthanmei tuang panty khou lungcna, Jisu Khrista rui na guang tuloumei tuang panty khou lungcmei sw khou twmei meic guayna khou kadilouna hei rui nganlou puni the. Meic gayna ta thuanc ku the.